Pamiarsa, bulan November warsa 2022, nguah siaran TV analog dados siaran TV digital pacang katinasang olih pemerintah. Pamekas krama tuara kategori rumah tangga miskin, RPM, pacang miolihang STB gratis. Nanging Bali wantah miolihang 76.000 STB ring kawentenan 300-an tali KK tuara. Ketua Komisi Penyiaran Indonesia Daerah utawi KPID Provinsi Bali, I Gede Agus Astapa maosang, ngawigunayang TV digital wantah ngirangin frekuensi, mawinan asiki frekuensi TV digital prasida kaanggén 8 kantos 12 channel. Nanging ring TV analog, asiki frekuensi wantah nyiagayang asiki channel. Lianan ring punika, malarapan TV digital prasida nyuguhang makudang-kudang konten siaran. Sané kautamayang taler, gambarnya sayan bersih antuk suara sané jernih. Malarapan TV digital taler kadadosang selah pamargi ring makatah wewidangan ring Bali, sané ngranjing blank spot sinyal. Krama sané madué TV analog, kantun prasida miarsayang siaran TV digital antuk ngwewehin piranti sané mawasta set-top box utawi STB. Piranti set-top box puniki wantah matetujon antuk ngwah sinyal saking analog ke digital. Pangarganyané makatah 200.000 kantos 500.000 rupiah, prasida katumbas ring toko elektronik miwah online. Duaning asapunika, pamekas majeng krama tuara kategori rumah tangga miskin utawi RPM pacang molihang STB gratis. Panglimbakannyane ring Bali sampun kakawitin daweg tanggal 12 Maret warsa 2022, antuk selanturnyane pacang kalimbakang kantos tanggal 30 April sane jagi rauh. Majanten tanggal inucap pinaka wates krama miarsayang siaran analog ring Bali. Kawentenan STB sane kabagiang pemerintah 6,7 yuta ring sajebag Indonesia. Ring tahap kapertama, kantos tanggal 30 April pacang kalimbakang 3,2 yuta ring 166 kabupaten kota. Bali polih 76.000 STB saking kawentenan inucap, pat diri sane dados Jayanti Mux TV Digital ring Bali patut nyukserahang STB gratis majeng rumah tangga tuara. Artosnyane, panyiagang STB ring Bali wau sida nanginin saprapat saking wilangan krama tuara antuk 300 talian KK. Minabang, sane tiosan pacang ngrereh antuk pareragan. Winata Bali Post, nguningayang.